Henffych well, chi gyfarwyddwyr, gynhyrchwyr, actorion a phob aelod arall o'r criw sydd yn amlwg mynd i gymryd rhan eleni yng nghystadleuaeth blynyddol Gŵyl Ffilm PICS yn dathlu 11 mlynedd, dwi'n credu, flwyddyn hon. Ta waith, yn ogystal â'r rheolau syml o creu ffilm dim mwy na 5 munud yn yr iaith Gymraeg neu'n di-iaith, mae yna 2 gategori newydd eleni, sef creu ffilm i unigolion dros 50, felly rhain ohonoch chi sy'n bod yn cwyno a sy'n chydig yn hun, dim esgus nawr. Hefyd, mae yna gategori, dwi'n credu, 15 i 50 i yna fe, cyfansoddi ffilm neu sgôr neu darn o gerddoriaeth gwreiddiol tuag at ffilm. Mae yna gategori newydd i chi sydd o talent cerddorol, felly dim modd i chi gwyn o'r agor chwaith. Dwi'n annog i chi gyd fynd allan yn creu ffilmiau gwreiddiol, dyddiad cau, rhywbryd yn rhagfyr, fi'n siŵr byddai'n gweud ar gwaelod y sgrin, unrhyw adeg nawr, ac allai ond dymuno pob lwc i chi gyd ewch ati i greu.